Pues ya tenemos aquí los artefactos que vamos a utilizar para el desayuno. La cinta para mi buen hermano Abraham, se tapa la boca. ¿Qué es esto? No, calentadores de pies. ¿Por qué le pones Unos calentadores de pies para ponerme en los ojos. No pasa que tengas ojos. Y musiquita para la que no va a oír, para Evelyn. Así es que vamos a preparar el desayuno. Vamos a preparar el desayuno y chécate esto, vamos a ponerlo. Ya estamos listos para darle, así es que empecemos con el desayunito. Empecemos con el desayuno. Pues ya empezamos. ¿Qué? ¿Qué? ¡Te los huevos! Ah, los huevos. Vale, tengo los huevos. ¡Pégale a la cacerola! Quedé mínimo como un múltiplo, verbo to be, escuchamos. ¡Güey! ¡Aquí! Me quedé como, what the fuck, ¿esto es real? ¡Güey! ¡Agárrenme la cacerola! Otro. ¿Qué? A ver. Ándale. ¡No! No mames. ¡Allá, Pablo! Chula. Allá. Ay, pues estás callado, ¿va? ¡Ah! ¡Ulala! ¡Sin calcio! ¡Sin calcio! ¡Sin calcio! Dale. Pásame un huevo. Evelyn. Evelyn. El queso. Todos los huevos. ¿Qué? Todos los huevos. ¿Qué los huevos qué? Una cuchara. What? Una cuchara. Cuchara. ¿Cuántos huevos faltan? ¿Cuántos? ¡Tengo cuchara! ¡Más grande! ¡Grande! ¡Cuchara grande! ¡Ah! ¡Cuchara grande! ¡Toma! ¡Toma! ¡Ándale! ¡No! ¡Faltan huevos! ¡Faltan huevos! Sí, todos. Sí, 5. ¿Cuántos? Sí. ¡5! Sí. ¿Cuántos huevos faltan? ¡Ah! Pero. Solo mamá. ¿Qué? ¿Volteador? ¿Cuchara? ¿Recipiente? ¿Ya? ¿Este? Ah. Bebe, trae sal. Sal. Trae sal. ¡Ah! ¡Sal! Sal. ¿Ya lo quitaste? No. Aquí. La charola. Ahí. ¡Ulala! ¿No qué? ¿No qué? ¿No qué? ¿Dónde está? ¿No qué? ¡Buscar un trapo! ¡Que sí! ¿Qué sigue? ¿Qué? ¿Qué sigue? Siete. Le echo el queso. Lávalo. Le echo el queso. Lávalo.
Lo abro. Pasó. Aquí. Ah, excelente. ¿Dónde lo pongo? Aquí. Allá. ¿Qué? ¡Que pruebes mi chorizo! ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué dice Belín? A ver. Ay. Yo tampoco, ya me quedé. Ajá. Espérame. Ya. Ya así es como queda.